M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni nonse mpulogalamu ya siku la lero yati yankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 23 Julayi chaka cha 2024. Mawu oyamba achokera m'buku la Profeti Mika mutu 7 ndime ya 14 mpaka 15. Ndi kusayambanso ndime ya 18 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi postulant Martha Patrick Bernardo wa chipani cha Sisteri a Servants of the Blessed Virgin Mary SPVM kuchokera ku Maryview Formation Center Ngululi mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga tiutenga mu uthenga wa Mateyu mutu 12 ndime ya 46 mpaka 50. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stanley Muhekiwa kuchokera ku Maryview Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Profeti Mika. Inu chauta, mwatsogolere anthu anu ndi ndodo yanu yowatetezera. Muwete nkhosa zanu zimene mudazisankha. Tsopano zikukhala zokha m'nkhalango pakati pa dziko lachonde. Koma muzilole kuti zikadye ku busa labwino, ku Basani ndi Giliyadi, monga masiku akale. Chauta akuti, ndidzawaonetsa zodabwitsa, monga masiku amene ankatuluka ku Igupto. Kodi ndani ali Mulungu ngati inu, amene amakhululukira machimo ndi kuyiwala zolakwa za anthu anu otsala? Simusunga mkwiyo mpaka muyaya, chifukwa muli ndi chikondi chosasinthika. Mudzatichitiranso chifundo, mudzapondereza pansi zolakwa zathu, mudzataya machimo athu onse pansi pa nyanja. Mudzaonetsa kukhulupirika kwanu kwa Yakobo ndi chikondi chanu chosasinthika kwa Abrahamu, monga mudalonjezera molumbira kwa makolo athu kuyambira pa masiku amakedzana. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera mukadalembera Mateyu. Mateyu mutu 12 ndime ya 46 mpaka 50. Pa nthawi imeneyo Yesu ankalankhula ndi anthu ambirimbiri aja. Nthawi yomweyo amayi ake ndi abale ake adafika nayima panja. Ankafuna mpata woti alankhule naye. Sono munthu wina adawuza Yesu kuti, amayi anu ndi abale anu ali panjapa akufuna kulankhula nanu. Yesu adamuyankha kuti, kodi ine amayi anga ndani? Ndipo abale anga ndi ndani? Atatero adaloza ophunzira ake nati, inetu amayi anga ndi abale anga ndi awa. Pakuti aliyense wochita zimene Atate anga kumwamba akufuna
ameneyo ndiye m'bale wanga ndi mulongo wanga ndi amayi anga. Mthenga wa Ambuye. Lero lachiwiri pa 23 Julayi tamva mawu Mulungu atilankhula kuchokera mawu oyambaja komanso mu uthenga omwe tangowerenga kumenewo. Mawu oyamba akutiphunzitsa za chikondi cha Mulungu, kuti ndi chikondi chimene chilibe malire ndipo ndi chikondi chosasinthika. Mulungu akutionetsa kuti iyeyo ndi m'busa wabwino yemwe akufuna kuweta nkhosa zake ndi kuzilola kuti zikadye msipu wobiliwira, msipu wabwino. Ndipo akutionetsanso kuti iye ndi Mulungu wokhululukira machimo athu. Tikamulakwira amakhala okonzeka kuti atikhululukire, makamaka tikaonetsa mtima wolapa. Ndipo mawu oyamba omwewo chinthu chofunikira kwambiri ndi choti Mulungu amakwanirisa zimene walonjeza. Zonse zimene amulonjeza Abrahamu anazikwanirisa, ndiponso ifenso zimenenso amatilonjeza pa moyo wathu wa siku ndi siku azazikwanirisa. Vuto la anthu ife ndi oti ambiri timangoziwa kulonjeza koma osakwanirisa. Kaya ndi moyo wa m'banja kumakhala kulonjezana ndithu, iwe ndi ine sitizasiyana, malire ake imfa zatilekanise, masiku awiri atatu upeza banja lathapo. Zimene analonjezana sanazikwanirise. Moyo wa mchipani imafika nthawi imene timafikanso kuchita malumbiro, kumulonjeza Mulungu, koma imapezekanso pena malonjezo amene tinamulonjeza Mulungu sitikuwakwanirisa. Ena timathanso kulonjeza kuchita ntchito za chifundo, kuti tithandiza anthu osowa, tiyendera odwala, tithandiza anthu ovutika, koma nthawi zina timatha kungowalonjeza anthu ndikumadikirira kuti atithandiza koma osakwanirisa. Mu uthenga wa siku la lero tamvatu kuti Ambuye Yesu amayi awo ndi abale awo anabwera kuti azaone, koma atauzidwa Ambuye Yesu anakana kuti yayi, abale anga ndi amayi anga ndi amene akumva mawu anga amene ndili nawo panowa. Ophunzira anga onse ophunzira amene akumva mawu anga amenewo ndi amayi anga, amenewo ndiye abale anga. Apatu chimene tikufuna kuphunzira sitikuti tikayankha mayitanidwe kuti tipite kwa Mulungu, kuti timtumikire Mulungu ndi tiyambe kukana makolo athu ayi. Nkhani si imeneyo, koma nkhani ndiyoti kwina kulikonse kumene tatumizidwa, anthu amene ali kumeneko akhale makolo athu, anthu amene ali kumeneko akhale abale athu. Chibale chisangokhala cha amayi amene anatibereka kapena abale athu chibale cha kumagazi ayi, koma kwina kulikonse kumene tatumizidwa kuti titumikire Mulungu, kumeneko abale athunso ali kumenekoko. Mukakhala moyo wa mchipani, abale athu ndi amene tikuphunzira nawo, amene tili nawo mu formation, amene tili nawo mchipani chimodzi, amenewo ndi abale athu pa nthawiso imeneyo. Chinthu china chimene Ambuye Yesu anakanira ndi choti abale awo enieni ku nyumbako sankamvesa pa ntchito imene ankayigwira. Anthu ena analati auza kuti mwana wanu tikuwapenga misala, akungokhalira kulalikira, akungokhalira kuchita milakulu sinasiyana, ngakhale nthawi yoti adye chakudya sakuyipeza. Tapita mukamutenge muzikamuonera pafupi asanathamange misala yayamba. Ambuye Yesu anala kuziwa zonsezo, ndi mmene sanayelekeze kunyamuka kutuluka panja.
pamene tili pa utumiki tiziwe kuti si onse amene azatimvese ayi, koma tikuyenera tiphatane ndi amene watitumayo, tigwire ntchito yake, ndipo anthu ena azamvesa pasogolo pa zimene tikuzichita pa moyo wathu wa utumiki. Tiyeni tikhale anthu okwanilisa malonjezo athu mmene Mulungu amakwanilisa malonjezo ake. Ambuye akhale nanu.